¿Viste cómo mordió ayer? Este viene bien. Tú fuera de clase. Y en plan de, bueno, vale. ¿Eh?